Umntu usazobona kwabakhe abantwana le nto eyenziwa kwii-families, kuthi xa ngabe umntana wefemeli mhlawumbi ukhazini udlwengule omnye umntana oyikhazini wakhe, athi umakhulu wakhona, hayi izothethwa isikhaya, mayixoxwe isikhaya le nto. Bathi ootata abadala makuxhelwe ibhokhwe okuhlatshwa imbuzi ngeli hlazo elenzeke la ekhaya. Yebethunani, niya-understanda i-mental illness kodwa? Niya-understanda indlela umntana aye angakhophi ngayo after yonke le nto yenzekile and i-justice ayenziwa? Ukuhlamba imbuzi okanye ukuxhela ibhokhwe, yeyiphi i-justice eyenzekayo? Mhlawumbi uye aqonde umntana ukuba uthetheleleke kanjani, because kaloku as i-victim uye ufune into yoba ubone nawe i-justice isenzeka, whether ngowako wenu umntu, whether ngowakweyiphi indawo. But nje xa ngabe kuzothiwa ngoku makuxhelwe ibhokhwe or ithethwe isikhaya, lo mntana lona uyonizonda. Sekukhona bathi hayi, athi omnye, ndivile into yoba ikhazini yam iswelekile, ingathi ndingaphinda ndiyoyibulala futhi. Can you imagine leyo pain ekulo mntana lowo? Nibe nihleli nezinto apha ngaphakathi, umntu abe wayesazi isenzeka phambi kwakhe, kuthiwe hayi kaloku lo mntu olapha ekhaya nguye umntu othenga ukutya. Khona abantu abaye bathandaze kube ngathi andazi izulu liyavuleka, kanti batyiwa zizinto zabo. Batyiwa zizinto zabo abaye bahlala bengazithethi. Kufanele into yoba zilungiswe, bahlala nazo. Ziyabatya. Ufike kuthiwe hayi umntu uthi xa ihleli nje akhale akwaziyo uba unantoni, kanti zizinto ezi wayezenza, zizinto ezi wayethule ezibona zisenzeka.